muy rápida, ¿verdad? Y el primer municipio en pedir ayuda fue Manuel Benavides, que nos indica precisamente el presidente municipal que tiene algunas inundaciones importantes. Estamos ahí trabajando junto con el municipio para habilitar ya el albergue. Algunas de las calles sí se vieron muy afectadas, algunas de las viviendas sí se inundaron bastante, y entonces el alcalde nos está pidiendo, le estamos haciendo llegar el apoyo de colchonetas, de despensas, y le estamos haciendo llegar también algunas otras cosas que nos está pidiendo, como kits de higiene, que en este momento también van en camino. Afortunadamente las carreteras ya están ahorita en condiciones de poderles llevar el apoyo. Ahorita la está contabilizando el presidente municipal, pero por lo pronto nos da la afectación de al menos en 40 viviendas que han sufrido pues estas inundaciones. Esperemos que no pase a más, pero por ahora todo bien, pues relativamente bien con las lluvias.